Petro wolo ni ji enyɔ, yitso 1, klɛŋklɛŋ kukuji 2. Ŋamɔ. Simon Petro ni ji Yesu Kristo tsulɔ kɛ bɔfo lɛ ŋma yaha mɛi ni nine eshɛ hemɔkɛyeli ni jara wa tamɔ wɔnɔ lɛ nɔŋŋ nɔ kɛtsɔ wɔ Nyɔŋmɔ kɛ wɔyiwalaherelɔ Yesu Kristo jalɛ lɛ nɔ lɛ. Duromɔ kɛ hejɔlɛ afa aha nyɛ yɛ Nyɔŋmɔ kɛ wɔ Nuŋtsɔ Yesu he nilee lɛ mli. Kɛjɛ kuku ni ji 3 kɛyashi 15. Nyɔŋmɔ tsɛɔ ni ehalaa. Nyɔŋmɔ hewalɛ lɛ kɛ nii fiaa ni hi ha wala kɛ Nyɔŋmɔ gbeyeishemɔ lɛ eke wɔ, yɛ mɔ ni tsɔ lɛ diɛŋtsɛ enunyam kɛ ehewalɛ nɔ etsɛ wɔ lɛ he nilee mli. Ni etsɔ nii nɛɛ anɔ hu ekɛ shiwoo kpeteŋkple ni jara wa lɛ eke wɔ, koni nyɛtsɔ nɔ nyɛjo je nɛŋ fitemɔ ni yɔɔ akɔnɔ mli lɛ naa foi, ni nyɛna Nyɔŋmɔ su lɛ eko. Enɛ hewɔ lɛ, nyɛbɔa mɔdɛŋ fɛɛ ni nyɛkɛ nuufeemɔ afataa nyɛhemɔkɛyeli lɛ he, nyɛkɛ nilee afataa nuufeemɔ lɛ he, nyɛkɛ henɔyeli afataa nilee lɛ he, nyɛkɛ hiɛmiamɔ afataa henɔyeli lɛ he, nyɛkɛ Nyɔŋmɔ gbeyeishemɔ afataa hiɛmiamɔ lɛ he, nyɛkɛ nyɛnyɛmimɛi ahedɔɔ afataa Nyɔŋmɔ gbeyeishemɔ lɛ he, ni nyɛkɛ suɔmɔ afataa nyɛmimɛi ahedɔɔ lɛ he. Ejaakɛ kɛji nɛkɛ nii nɛɛ yɛ nyɛmli ni efa lɛ, ehaŋ nyɛfee mɛi ni ebɔɔɔ mɔdɛŋ aloo mɛi ni wooo yibii yɛ wɔ Nuŋtsɔ Yesu Kristo he nilee lɛ gbɛfaŋ. Ejaakɛ mɔ ni bɛ nɛkɛ nii nɛɛ lɛ, lɛ lɛ shwilafo ji lɛ, ni enaaa shɔŋŋ nii, ni ehiɛ ekpa ehe ni atsuu kɛjɛ eshai ni efee sa lɛ amli lɛ anɔ. Belɛ no hewɔ lɛ, anyɛmimɛi, nyɛbɔa mɔdɛŋ ni nyɛtsɛmɔ kɛ nyɛhalamɔ lɛ ama shi shiŋŋ. Ejaakɛ kɛ nyɛfee enɛ lɛ, nyɛtaraŋ gbi ko gbi ko. Ejaakɛ nakai ni aaaŋmɛ nyɛ wɔ Nuŋtsɔ kɛ wɔyiwalaherelɔ Yesu Kristo naanɔ maŋtsɛyeli lɛ mli botemɔ gbɛ aahu tsɔ. No hewɔ lɛ, daa nɛɛ majwɛŋ nɔ makai nyɛ nɛkɛ nibii nɛɛ. Tsɛ nyɛle momo, ni nyɛnane emɔ shi yɛ anɔkwale ni nyɛnine eshɛ nɔ lɛ mli. Shi gbii abɔ ni mihiɛ ka nɛɛ, mibuɔ akɛ eja akɛ mikɛ kaimɔ ahɛle nyɛ shi. Ejaakɛ mile akɛ migbele lɛ baaba nɔŋŋ tamɔ bɔ ni wɔ Nuŋtsɔ Yesu Kristo hu ejie kpo etsɔɔ mi lɛ. Shi mabɔ he mɔdɛŋ koni mijeŋjeŋ sɛɛ lɛ, nyɛhiɛ ahi nii nɛɛ anɔ be fɛɛ be. Kɛjɛ kuku ni ji 16 kɛyashi naagbee. Kristo anunyam lɛ he odasefoi. Ejaakɛ jeee adesai ni afolɔ anɔ wɔdamɔ wɔjaje wɔ Nuŋtsɔ Yesu Kristo hewalɛ kɛ ebaa lɛ he sane wɔtsɔɔ nyɛ, shi moŋ wɔji odasefoi ni na enunyam kpeteŋkple lɛ kɛ wɔhiŋmɛii. Ejaakɛ ena woo kɛ anunyam kɛjɛ Tsɛ Nyɔŋmɔ lɛ ŋɔɔ, beni nakai gbee lɛ kɛ lɛ wie kɛjɛ anunyam kpeteŋkple lɛ mli akɛ: Mɔ nɛɛ ji misuɔmɔ Bi ni mina ehe tsui lɛ. Ni nɛkɛ gbee nɛɛ wɔ diɛŋtsɛ wɔnu akɛ ŋwɛi ejɛ, beni wɔkɛ lɛ yɔɔ gɔŋ krɔŋkrɔŋ lɛ nɔ lɛ. Ni ama gbalɛ wiemɔ lɛ nɔ mi aha wɔ fe tsutsu lɛ, ni kɛji nyɛkɛ nyɛjwɛŋmɔ fɔ no nɔ, akɛ la ni tsoɔ yɛ he ko ni woɔ duŋ kɛyashi beyinɔ ni je aaatsɛre ni toloo lɛ aaate shi yɛ nyɛtsuii amli lɛ, no lɛ nyɛmiifee jogbaŋŋ. Ni nyɛlea enɛ tsutsu akɛ ŋmalɛ lɛ mli gbalɛ fɛɛ gbalɛ lɛ, jeee mɔ ko nii ashishitsɔɔmɔ ni. Ejaakɛ gbalɛ ko bako yɛ gbɔmɔ suɔmɔ naa pɛŋ, shi moŋ Mumɔ Krɔŋkrɔŋ lɛ tsirɛ gbɔmɛi ni amɛwie wiemɔi ni Nyɔŋmɔ kɛha amɛ lɛ. Hallelujah. Petro wolo ni ji enyɔ, yitso 2, kɛjɛ klɛŋklɛŋ kuku kɛyashi kuku ni ji 11. Amale tsɔɔlɔi shwereɔ be kukuoo kɛkɛ. Shi amale gbalɔi hu te shi yɛ Israelbii lɛ ateŋ, tamɔ bɔ ni amale tsɔɔlɔi baaba nyɛ hu nyɛteŋ lɛ. Amɛkɛ hiɛkpatamɔ tsɔɔmɔi aaaba nigii, ni Nuŋtsɔ lɛ ni kpɔ amɛ lɛ po, amɛaakwa lɛ. Ni amɛkɛ hiɛkpatamɔ ni he yɔɔ oya aaaba amɛ diɛŋtsɛ amɛnɔ. Ni mɛi pii aaanyiɛ amɛnyɛnyɛŋtswibɔɔ lɛ sɛɛ, ni amɛhewɔ lɛ aaawie anɔkwale gbɛ lɛ he musubɔɔ wiemɔi. ni amɛkɛ hiɛjoomɔ kɛ shishiumɔ wiemɔi aaatao ni amɛna nyɛhe sɛɛ. Shi kojomɔ ni kã shi hã amɛ kɛjɛ blema beebe lɛ aaaba amɛnɔ, ni amɛhiɛkpatamɔ lɛ wɔɔɔ. Ejaakɛ kɛji Nyɔŋmɔ kɛ bɔfoi ni fe esha lɛ ahe ekeee amɛ, shi moŋ etsi amɛ ewo gbohiiajeŋ bu kɛ emli duŋ lɛ mli, ni eŋɔ amɛ eha akɛ akɛ amɛ ato aha kojomɔ, ni asaŋ kɛ ekɛ blema je lɛ he ekeee lɛ, shi moŋ Noa ni ji jalɛ shiɛlɔ lɛ, mɔ ni gbe yi fee kpaanyɔ lɛ kɛkɛ yi ebaa, ni ekɛ nu afua lɛ ba mɛi ni sheee Nyɔŋmɔ gbeyei lɛ aje lɛ nɔ, ni kɛji Sodom kɛ Gomora maji lɛ hu esha, ni eha amɛtsɔ lamlu, ni ekɛ butumɔ kojo amɛ ekɛto mɛi ni sheee Nyɔŋmɔ gbeyei lɛ okadi, ni kɛji ejie Lot, jalɔ, mɔ ni hao yɛ nɔtɔlɔi lɛ anyɔnyɔitswibɔɔ jeŋba lɛ he lɛ yɛ mli, ejaakɛ amɛmlatɔmɔ nitsumɔi lɛ ni jalɔ lɛ na ni enu be ni eyɔɔ amɛteŋ lɛ piŋ esusuma ni ja lɛ daa gbi lɛ. Belɛ Nuŋtsɔ lɛ le bɔ ni efeɔ ejieɔ Nyɔŋmɔ gbeyeishelɔi yɛ kaa mli, kɛ bɔ ni efeɔ etoɔ mɛi fɔji yɛ piŋmɔ mli kɛyashi kojomɔ gbi lɛ nɔ. Shi titri lɛ, mɛi ni nyiɛɔ heloo akɔnɔ ni yɔɔ muji sɛɛ, ni amɛbuuu nɔyeli hewalɛ lɛ, tsuisalɔi kɛ yibulɔi, ni kɛji amɛmiiye gbɔmɛi agboi ahe osheku ni amɛhe kpokpooo. Tsɛ, ŋwɛi bɔfoi tete ni yɔɔ hewalɛ kɛ nyɛmɔ babaoo fe amɛ lɛ, amɛ po amɛwieee amɛhe efɔŋ kɛkojooo amɛ yɛ Nuŋtsɔ lɛ hiɛ. Kɛjɛ kuku ni ji 12 kɛyashi naagbee. Amale tsɔɔlɔi ajeŋba tuuntu. Shi nɛkɛ gbɔmɛi nɛɛ tamɔ kooloi ni bɛ jwɛŋmɔ, ni afɔ amɛ aha mɔmɔ kɛ gbee lɛ. Amɛwieɔ nii ni amɛleee he nɔ ko lɛ he efɔŋ, ni amɛkɛ amɛ diɛŋtsɛ amɛhiɛkpatamɔ lɛ aaakpata amɛhiɛ, ni aaafee amɛ efɔŋ akɛ efɔŋ ni amɛfee mɛi krokomɛi lɛ he nyɔmɔwoo. Amɛbuɔ shwane fintiŋŋ ahoshwibɔɔ akɛ nii ni ŋɔɔ. Mujiatsɛmɛi ni he yɔɔ taŋ ni. Amɛmii shɛɔ yɛ amɛshishiumɔi lɛ ahe, be ni amɛkɛ nyɛ yeɔ nii lɛ. Amɛyɛ hiŋmɛii ni eyimɔ obɔbɔ kɛ gbalafitemɔ ni kpaaa eshafeemɔ. Amɛlakaa susumai ni nane mɔko shi lɛ. Amɛyɛ tsui ni he esa kɛ hiɛjoomɔ, loomɔbii ni. Amɛje gbɛ ni ja lɛ nɔ, ni amɛdu gbɛ kɛyanyiɛ Beor bi Bileam, mɔ ni sumɔɔ nɔshafeemɔ mli nyɔmɔwoo lɛ gbɛ lɛ nɔ. Shi akã ehiɛ yɛ lɛ diɛŋtsɛ emlatɔmɔ lɛ hewɔ. Teji ni leee wiemɔ lɛ kɛ gbɔmɔ gbee wie, ni etsi gbalɔ lɛ kwashiafeemɔ lɛ naa. Mɛnɛɛmɛi ji nubui ni nu bɛ mli, atatui ni ahum loɔ kɛyaa, mɛi ni akɛ duŋ kpii lɛ eto eha amɛ. Ejaakɛ akɛni naafuu wiemɔi wuji jeɔ amɛnaa hewɔ lɛ, amɛtsɔɔ heloo akɔnɔi anɔ amɛkɛ nyɔnyɔɔŋtswibɔɔ lakaa mɛi ni je mɛi ni baa amɛjeŋ yɛ shishiumɔ mli lɛ adɛŋ etsɛko lɛ. Amɛwoɔ amɛ shi akɛ amɛaaye amɛhe, tsɛ amɛ diɛŋtsɛ lɛ fitemɔ nyɔji ji amɛ. Ejaakɛ mɔ ni aye enɔ lɛ, etsɔ nyɔŋ eha mɔ ni ye enɔ lɛ. Ejaakɛ kɛ amɛtsɔ Nuŋtsɔ kɛ yiwalaherelɔ Yesu Kristo he nilee lɛ nɔ amɛjo je nɛɛ mli muji nii lɛ anaa foi, ni asaa adu amɛ yɛ nomɛi amli, ni aye amɛnɔ lɛ, amɛnaagbee shihilɛi etsɔ efɔŋ fe amɛtsutsu shihilɛi lɛ. Ejaakɛ faŋ nɔ ni amɛnaaa amɛle jalɛ gbɛ lɛ, fe nɔ ni amɛle ni kɛlɛ amɛkpale kɛjɛ kita krɔŋkrɔŋ ni atu awo amɛdɛŋ lɛ he. Shi anɔkwa abɛ lɛ eba mli yɛ amɛhe akɛ, gbee kuɔ esɛɛ kɛyaa lɛ diɛŋtsɛ eshwee he, ni kplotoo ni aju ehe lɛ yakokloɔ ŋmɔtɔ mli. Hallelujah. Petro wolo ni ji enyɔ, yitso 3, kɛjɛ klɛŋklɛŋ kuku kɛyashi kuku ni ji 10. Nyɔŋmɔ mɔbɔnalɛ haaa naagbee gbi lɛ aba mra. Agbɛnɛ suɔmɔmɛi, enɛ ji wolo ni ji enyɔ ni miŋmaa nyɛ, ni fɛɛ mli lɛ makai nyɛ, ni mikɛhɛle nyɛjwɛŋmɔ krɔŋŋ lɛ shi, ni nyɛkai gbalɔi krɔŋkrɔŋi lɛ awiemɔi ni amɛwie sa, kɛ Nuŋtsɔ kɛ yiwalaherelɔ kita ni bɔfoi ni atsu nyɛŋɔɔ lɛ kɛha nyɛ lɛ. Klɛŋklɛŋ lɛ, nyɛle enɛ, akɛ naagbee gbii lɛ anɔ lɛ, hefɛoyelɔi aaaba kɛ hefɛoyeli, ni amɛaanyiɛ yɛ amɛ diɛŋtsɛ amɛkɔnɔi lɛ anaa, ni amɛaakɛɛ, Nɛgbɛ ebaa lɛ he shiwoo lɛ yɔɔ? Ejaakɛ kɛjɛ beyinɔ ni tsɛmɛi lɛ tee yawɔwɔi nɛɛ, bɔ ni nibii fɛɛ yɔɔ kɛjɛ jeŋbɔɔ shishijee mli lɛ, nakai nɔŋŋ amɛyɔɔ nɛɛ. Kwa amɛkwaa amɛjieɔ amɛhiɛ yɛ enɛ nɔ akɛ ŋwɛi yɛ kɛjɛ blema beebe. Ni shikpɔŋ hu jɛ nu mli, ni etsɔ nu mli ebama shi yɛ Nyɔŋmɔ wiemɔ naa. No nɔŋŋ nɔ etsɔ ni nu ŋɔ je ni yɔɔ no be lɛ mli lɛ ni ehiɛ kpata lɛ. Shi ŋwɛi kɛ shikpɔŋ ni yɔɔ amrɔ nɛɛ, nakai wiemɔ lɛ nɔŋŋ nɔ etsɔ ekɛ amɛ to ha la kɛyashi kojomɔ gbi lɛ ni aaakpata mɛi ni sheee Nyɔŋmɔ gbeyei lɛ ahiɛ lɛ. Shi suɔmɔmɛi, nyɛhiɛ akakpaa sane kome nɛɛ nɔ, akɛ Nuŋtsɔ lɛ hiɛ lɛ, gbi kome tamɔ afii 1000, ni afii 1000 hu tamɔ gbi kome. Jeee tsɛ Nuŋtsɔ lɛ haa eshiwoo lɛ sɛɛ tsɛɔ, tamɔ bɔ ni mɛi komɛi susuɔ akɛ esɛɛ etsɛ lɛ, shi moŋ etsui shi eto ehaa wɔ, ejaakɛ esumɔɔɔ akɛ mɛi komɛi alaaje, shi moŋ akɛ mɛi fɛɛ atsake amɛtsui. Shi Nuŋtsɔ lɛ gbi lɛ baaba tamɔ julɔ, ni no mli lɛ ŋwɛi lɛ aaaho aya kɛ gbɛɛmɔ, ni je nɛɛ mli shishijee nii lɛ aaasha ni amɛaatserɛ, ni shikpɔŋ kɛ emli nii lɛ aaasha. Kɛjɛ kuku ni ji 11 kɛyashi naagbee. Nyɛhiɛ akajea jeŋ ni yɔɔ daa lɛ nɔ. Agbɛnɛ, akɛni nɛkɛ nibii nɛɛ fɛɛ baafite hewɔ lɛ, mɛɛ gbɔmɛi sa akɛ nyɛtsɔmɔ yɛ jeŋba krɔŋkrɔŋ kɛ Nyɔŋmɔ gbeyeishemɔ mli? Be mli ni nyɛkwɛɔ gbɛ ni nyɛshweɔ Nyɔŋmɔ gbi lɛ baa lɛ, no mli ni ŋwɛi aaahere kɛ la ni eeetserɛ, ni jeŋ shishijee nii hu aaasere yɛ la mli lɛ. Shi yɛ eshiwoo lɛ naa lɛ wɔmiikwɛ ŋwɛi hee kɛ shikpɔŋ hee ni jalɛ hiɔ mli lɛ gbɛ. No hewɔ lɛ, suɔmɔmɛi, akɛni nyɛkwɛɔ nii nɛɛ agbɛ nɛɛ, nyɛbɔa mɔdɛŋ koni ana nyɛ ni muji loo kpa ko bɛ nyɛhe yɛ ehiɛ yɛ hejɔlɛ mli. Ni nyɛbua wɔ Nuŋtsɔ lɛ tsuishitoo lɛ akɛ yiwalaheremɔ, tamɔ bɔ nɔŋŋ ni wɔsuɔmɔ nyɛmi Paulo lɛ hu ŋma nyɛ yɛ nilee ni akɛha lɛ lɛ naa lɛ. Tamɔ bɔ ni ewieɔ enɛɛmɛi ahe yɛ ewoji lɛ fɛɛ mli lɛ, woji nɛɛ amli nibii komɛi yɛ ni amɛshishinumɔ wa, ni mɛi ni ekaseko nɔ ko lɛ kɛ mɛi ni nane mɔko shi lɛ tsɔɔ shishi ekroko, tamɔ bɔ ni amɛfeɔ ŋmalɛ ni eshwɛ lɛ hu kɛkpataa amɛ diɛŋtsɛ amɛhiɛ lɛ. Agbɛnɛ suɔmɔmɛi, akɛni nyɛle momo sa hewɔ lɛ, nyɛsaraa koni akɛ gbɔmɛi fɔji alakamɔ sane lɛ akashata nyɛ hu, ni nyɛjɛ nyɛ diɛŋtsɛ nyɛshifimɔ lɛ mli nyɛgbee shi. Shi nyɛshwerea yɛ wɔ Nuŋtsɔ kɛ yiwalaherelɔ Yesu Kristo dromɔ kɛ nilee lɛ mli. Lɛ nɔŋŋ aŋɔ anunyam aha agbɛnɛ kɛ daa. Amen. Hallelujah.